Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты нӕмттӕ мысынӕн нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй Хицауады хӕдзары фойейы байгом кодтой Советон Цӕдис, Уӕрӕсе ӕмӕ социалистон фӕллойы хъайтарты, стӕй Намысы ордены кавалерты нӕмтты фыст кӕм уыдзысты, ахӕм намысы къул. Кадджын мадзалмӕ ӕрӕмбырд сты хицаудзинады оргӕнтӕ, администрациты ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Уӕлдай буц ма скодтой ивгъуыды хӕстонты хиуӕтты. Хицауады хӕдзары дыккаг уӕладзыджы та байгом кодтой Цӕгат Ирыстоны разамонджыты портретты равдыст. Равдыст сарӕзтой нывгӕнӕг Хъулаты Сосланы хъӕппӕрисӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм мадзал у ахсджиаг цау. Цӕгат Ирыстоны сӕргъы алы азты лӕууыдысты адӕмы хуыздӕр минӕвӕрттӕ, сӕ цард ӕмӕ фӕллойадон фӕндаг дӕнцӕгӕн хӕссинаг кӕмӕн сты, уыдон. Битарты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ ма ахӕм намысы къултӕ хъуамӕ фӕзыной республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты дӕр. Это ради того, чтобы наши младшие никогда не забывали об этих людях. И являлись они примером для всех нас, примером служения своей Родине, малой Родине, примером служения всей стране. И я думаю, было хорошо, если бы такие стенды были во всех наших школах и везде, где наша молодежь учится, в вузах, техникумах.